Señor Martina, danki pa a sede nos oportunidat pa entrevista aki. E ròl awor di presidente di FFK, un ròl hopi importante pa nos futbòl, nos sa e situashon di nos futbòl. Ban kuminsá asina aki, kiko a trèk señor Martina pa por a postulá na promé lugá pa e posishon di presidente di FFK, pa asina por kuminsá traha i yuda futbòl di Kòrsou? Mi ta kere un hopi bon pregunta, pasobra nos tin tendensia na Kòrsou ku ora nos mira ku un kos no ta bai bon, hopi di nos tin tendensia bo sa nos no ta mete kuné pasobra e kos no ta bai bon, e kos ta problema, e kos ta duna dolor di kabes. Anto esei eigenlijk ta e stempel ku FFK nos futbòl tin awor aki. Hopi di mi amigunan ta bisa mi, Gilbert, bo ta gusta bòmbòshi. Mi no ta gusta bòmbòshi, mi ta gusta kos òrganisá, mi ta gusta kos bon strukturá. Anto esei eigenlijk ta e meta pakiko mi a wòrdu aserká pasobra no ta mi mes a lanta bisa mi ta bai postulá mi mes, mi a wòrdu aserká for di aña pasá yüni pa algun club ku a pidi mi pa por fabor postulá mi mes pa trese pas i trankilidat bèk den nos futbòl. Anto mi a papia na kas ku mi reina tambe pasobra esei tambe ta un departamento ku no kier a tende nada di FFK. Dus papiando na kas splikando eigenlijk kiko tin ku hasi kon e trabou ta, kiko nos por bai hasi pa Kòrsou na nivel lokal pero tambe na nivel nashonal mi a bin haya su blessing tambe. Anto asina mi a postulá mi mes for di aña pasá, bon nos sa ku elekshon no a bai dor. Mi ta bai segun boluntat di Señor ta bai, dus mi no worry. Awor ki ku tin elekshon trobe a wòrdu anunsiá dia dies, mi a bolbe wòrdu aserká pa mesun klupnan pa postulá, anto mi ta postulá mi mes. Esei ta e motibu pa duna un man pa ban trese pas i trankilidat, pa ban organisá, reorganisá FFK pa di bèrdat nos tin un bònt ku por atendé ku lokual e tin ku atendé na nivel lokal pero tambe na nivel internashonal. Esei ta interesante. Awor pa restrukturá un algu ku tin, nos bisa, 2 aña den un situashon hopi malu. E plannan di inmediato di señor Martina i señor Martina su direktiva pa por drecha e situashon di nos futbòl, ki lo ta? Bon, diferente aspekto. Un di e promé kosnan ku nos lo bai traha riba dje, ku bo mira edifisio, bo bai paden di FFK, bo ta mira ku ta un edifisio den dekadensia. E tin diferente aspekto di mantenshon ku no ta tuma lugá, tin parti ku awa kai ta lèk. Dus un di e promé kosnan ku nos tin ku hasi pa duna un señal ku kos ta bai kambia. Nos ta bai traha hopi, hopi, hopi close ku nos stakeholdersnan, ku ta nos klupnan, pasobra ta nan ta duna FFK un deber di eksistensia. Dus tur lokual ku nos bai hasi ta bai ta den diálogo ku e klupnan. Dus nos lo bai sinta ku e klupnan unu pa unu, ami personalmente pa tende di nan nan doló kiko a pasa, unda nan ta mira nan mes ke bai, pero tambe pa bai papia kon nos ta ban solushoná e reto ku tin den segunda divishon ku ta e orígen ku nos futbòl a para pa kasi un aña i mei. Dus dus e forma ta unu, solushoná kosnan ku por wòrdu solushoná dirèkt. Anto e bon notisia ta kal ku tantu FIFA i Concacaf a saka un man duna no solamente pa konosementu pero tambe pa fondonan finansiero pa bisa tende nos ke yuda Kòrsou sali for di e abismo ku nos ta den. Awor pa drecha e situashon aki obviamente nos a haña sosten manera señor Martina kabi bisa di FIFA i tambe Concacaf pero komersio komersio lokal basikamente no ke tende nada di FFK. Kon nos ta bai kambia shift e pensamentu ei pa nos por haña awor den nos futbòl kompanianan ku ke invertí, ke sponsor ekiponan, ke por ehèmpel sponsor e kampionato di futbòl lokal. Korekto, hopi bon pregunta. E palabra kable ta pa bisa konfiansa. Nos tin ku ban demostrá ku e instituto FFK ta para pa un konsistensia, ta para pa kalidat, ta para pa profeshonalismo, e ta para pa un nivel altu di organisashon, ku no tabata e kaso e lastu tempunan, pasobra nos tur sa kuantu turbulensia tabata tini, antes ei a buta ku hopi hende a hala pia. Mi no ta bai menshoná nòmber, pero tin kompania lokal ku a aserká mi kaba, ku ora ta sinta leu laga nos sinta papia, na momento ku di bèrdat nan bisa bo sa nos ta bai, anto rei nos lo bai komuniká esei, pasobra mi ta kere, ami ta bisa semper, asta aki na Kòrsou e sèn no ta e problema. Ta e falta di konfiansa ku tin den e organisashon a bira un problema òf a bira un reto, anto nos tin ku ban traha pa kambia e imágen di FFK, esei nos ta bai hasiendo ku un trayekto di reorganisá FFK. Korekto. Awor e parti kiko e pueblo di futbol, e teamnan, e fanaticonan, e tur hende rond di futbol, kiko nan por spera pa futbol local bira? Ban bisa ora señor Martina y e directiva su periodo caba ki 4 aña, unda futbol local mester ta y kiko ta e desaroyonan cu nos ta bay mira den awoki cuminsamentu y a largo plazo te na final di e periodo di señor Martina? Bon, mi ta bai prome na aki 4 aña, dus nos ta wak bek kiko nos a logra. Nos ta mira ku nos a klasifiká pa prome bia na mundial, nos ta mira ku lokalmente nos tin nos pathway manera FIFA ta duna aporte, nos pathway pa desaroyá kada un talento di hubentut for di 7, 8 aña bien ariba, 11, 12 aña na kuminsá hunga bala. Dus e programa ei ta kompletamente implementá ku tur hóben ku tin e talento, ku tin e pashon pa futbòl ta pasa den e programa ei pa yuda forma nan komo futbolista. Nos ta mira ku nos headquarters di FFK ta up to par, no solamente parti pafó pero tambe tin un interior profeshonalmente. Nos ta mira nos infrastrukturanan ku tini ta un dje metanan ku nos lo ke bai traha riba dje pa upgrade tur nos infrastrukturanan kaminda bala ta wòrdu hungá. Pasobra awor ki práktikamente si bo wak pa FFK ta den kuater lokalidat por hunga, laga nos bisa konforme reglanan ku ta stadion Jean Francisca, Ergilio Hato, SDK, bo tin SUBT, anto bo tin Soto ku a kaba di wòrdu di upgrade, pero nos ta kere ku por bini algun mas aserka di forma ku bo por hiba e futbòl den bario. Pasobra futbòl ta un kos di pueblo, e ta wòrdu hunga dor di pueblo, atardi riba kaya den bario, asina mi mes a lanta ta hunga futbòl, anto esei nos ke trese bèk si ku un organisashon ku ta strukturá pa kada ken ku tin talento por yega nos selekshon nashonal. Dus nos ta ban sende lus na kas, a fortifiká kas pa e lus na kas bria hopi grandi pa e por produsí hopi hopi talento ku ta bai representá nos den nos selekshon nashonal. Relashoná ku esei mi tin un pregunta tambe ku señor Martina a trese dilanti, un algu ku ta hopi interesante pa señor Martina splika. Un kolaborashon entre FFK ku KNVB, e federashon di futbòl hulandes. Kon kon nos por mira esaki? Kon esaki lo bo lo bai ta den den práktika? Bon, mi ta kere sumamente interesante pasobra nos no mester reinventá e wiel. Mi ta kere riba diferente aspekto. Un dje aspektonan ku nos lo ke bota hopi énfasis riba ta e parti di desaroyo, desaroyo di kapasidat, desaroyo di kapasidat di nos, por ehèmpel, trainernan pa nan por hal nan lisensia di trainer di mas haltu pasobra nos ta ban alsa nos nivel di trainernan e ora di forma ku nan por duna bèk na nos klupnan, por duna bèk na nos hungadónan. Dus e parti di training di kapasidat tantu un KNVB, Concacaf i FIFA ta provesé esei, pero tambe e parti di inovashon. Mi ta kere nos tin ku ban trese inovashonnan den nos futbòl. Por ehèmpel, nos sistema di kampionato nos ta ung'el e hopi tempu di un manera, esei ta e mihó manera si òf nò? Dikon no ban wak ku nos por kuminsá traha ku karnètnan di seizoen? E parti ku bo ta yega stadion, kon ta registrá. Dus nos tin ku ban mei ku e desaroyo moderno ku nos ta mira rondó di nos ta pasa, pero nos a keda para ketu pa basta, basta, basta aña. Antombra e relashon ku KNVB no solamente pa parti di e kontenido aki nan por hasi, pero e ta duna un señal tambe na tur hende ku ta mira pa profeshonalismo. Pasobra un KNVB no ta bai afiliá su mes ku bo sin e tin e konfiansa ku bo por deliver lokual nan ta expecta. Otro bia e palabra importante konfiansa, esei ta importante. Awor, papiando di esei, dus nos a papia, meneer Martina a papia awor di e manera ku nos tin pa kampionato, pasobra pa algun aña kabo tin papia, aunke ku nunka no a kohe forsa, por ehempel, adaptá hunga, nos a hunga algun bia segun e FIFA kalender, huntu ku esei tambe un beker kompetitsie, ta kosnan ku ku ta den pipeline posiblemente si nan haña aseptashon di klupnan ku por bini den futuro serkano? Sigur, sigur, i bo a bisa un bon palabra, si haña aseptashon di klupnan, pasobra e forma ku nos ta bai traha, e klupnan ta nos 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 stakeholders primario, dus tur kos ku nos ke hasi, tur kos ku nos ke laga nos bisa ban adaptá, nos tin ku deliberá ku nan. Dus nos lo sinta ku klupnan pa tende di nan kita nan dolónan en promé lugá, anto basá riba esei kompilá kiko ta e kosnan ku lo por apdetá, tresiendo den instansianan ku tin konosementu ku ta willing pa yuda nos. I KNVB sigur ta un di nan. FIFA mes tambe, mi a haya yamada di sekretario general di FIFA, e djaweves di spera personalmente ku ta Matthias Gramston, pa felisitá. Nan a manda un karta, Infantino a manda un karta, KNVB tambe a manda karta i dunando man. Ku nan ta willing pa yuda i mi ta bayendo Hulanda otro siman pa bai sinta ku algun di e stakeholdersnan pa nos di bèrdat di bèrdat por ban elevá nos futbòl lokal. Nos a papia basta punto di futbòl lokal kual ta esun mas importante, pero nos tin nos realidat, nos selekshonnan fe hubenil te grandi tin un realidat ku e parti finansiero pa por hasi e kosnan bon, preparashon, wega den fogeo. E no tin na e momento. Korekto. Kon nos ta bai hasi pa nos selekshon nashonalnan foi U shete te senior, anto inkluyendo esnan di dama, por tin e struktura, e preparashon i e parti finansiero na òrdu pa nan por tin e nivel ku nos tur ta desea mira. Sí. Hopi bon pregunta Carl. Einan tambe e palabra importantísimo ta konfiansa. Nos a ban traha un plan di maneho 2025 pa 2029, anto tur aña bo ta traha un prosupuesto. Konforme bo statutonan e prosupuesto ei mester wòrdu entregá na miembronan pa ougùstùs di kada aña. Ora miembronan aprobá esei, den e prosupuesto ei bo mester tin kaba e garantia di tur e sponsornan ku ta bisa nan ta willing pa sponsor. E siguiente aña ku ta bini, di forma ku bo ta mira, laga nos bisa ki entrada bo ta generá na sponsornan, bo ta bai mira ki entrada nos ta ban generá na nos weganan, paso nos loke bai pa nos stadionnan ban yena atrobe ora nos tunga nos futbòl. I bo tin tambe, nos no lubidá e FIFA Forward programa ku den e pesiodo aki e di tres vishon ta ocho mion dòler a wòrdu reservá i lokual mi tin entendí na momentu Ku Gold Cup i Mundial kaba ku ta bai bin e FIFA Forward Programa 4.9 bontantenan ta bai subi paso FIFA ta hinkando hopi atenshon i hopi sèn den Concacaf pa yuda desaroyá Concacaf so nan ta mir'el komo un di e areanan ku tin potenshal hopi grandi pa e futbòl mundial. Dus pa kontestá bo pregunta, planifikashon di nos nos maneho di 2025 pa 2029, anto for di e planifikashon ei bo ta saka tur aña bo presupuesto, anto den presupuesto bo ta garantisá diferente entradanan ku bo mester tin, no solamente entrada di wega, sponsornan, entrada di FIFA Forward Program, di forma ku nos no tin ku kore kabes di gai kada bia ku un selekshon tin ku bai afó unda nos ta ban saka sèn, no, nos tin ku ban traha proaktivo i no retroaktivo. Esei tambe ta un punto, papiando di seka wak selekshon grandi maskulino, bo ta haña hopi bia hungadó hungadónan no ta bini, anto hopi hende ta alegá ku hungadónan no ta nan no stima Kòrsou, pero kual no ta e kaso, pasobra papiando ku algun di nan bo ta tende ku e motibu ta Atrobe nan no tin konfiansa den kon FFK tin kada otro. Nos, nos, na kas tempu nos ta chikitu, mi mama ta bisa nos promé bo bai hunga pafó hasi bo huiswerk promé. Nos huiswerk no ta hasí. FFK no ta manera mester ta pa ta digno di ta un federashon. Mi tin hopi apresio pa tur nos koleganan ku ta trahando tur dia di nobo duro na FFK bou di e sirkunstansianan. Pero nos mester ta honesto ku nos mes ku nos tin ku reforsá FFK pa nos por tin un FFK na un nivel di profesionalismo hopi mas alto. Anto lokual bo ta bisa den hungadónan ta ba dal e klabu riba e martin riba e kabes di e klabu. Nos tin ku nos tin ku komprondé ku tur e hungadónan aki ta un profesional nan ta. Na nan club kaminda nan ta haña nan pan, ora nan tin ku representá e club tur kos ta wòrdu reglá. Debidamente. Anto dikon nan tin ku laga esei pa bin hunga pa nan pais kaminda ora nan kabi hunga nan no ta haña nan sèn pagá. Nan tin ku saka sèn. E no ta bai, e no ta bai. Dus nos mester ta honesto ku nos mester, mester, mester drecha e kas ku nos tin di futbòl, nos mester sende lus na kas. Anto hasiendo esei bo ta kuminsá krea konfiansa tambe pa e hungadónan e por bin hunga pa bo. Tin esaki tambe hopi bia nos a tende pero atrobe nunca in kristalisá. Pero ta tin for di foral Hulanda komersio hulandes tabata interesá den e selekshon pero pa yuda sponsor bira partner di nos struktura di selekshon. Pero esei no a logra kristalisá. Kisas awor aki bou di e direktiva ku señor Martina ta presidí esaki por bira realidat awo si? Sigur sigur, mi ta bayendo Hulanda djaluna awor, anto otro siman mi tin sigur kuater pa sinku afsprak ku sponsornan potenshal ku a bisa ku nan ta interesá pa papia. Anto ta algu ku nos tin ku traha duru riba dje pasobra un bia mas un di e fondonan di entrada ku bo tini ta via di sponsor ku ta kere no solamente pa e termino kòrtiku, Gold Cup Mundial, pero pa e termino largu. Pa bo traha riba di un plan di maneho pa periodo ku nos ta sinta, ku ta 4 aña. Dus esei lo ta e meta, esei lo ta e kompromiso ku nos lo bai buska. Anto bo tin ku duna bèk e konfiansa, bo tin ku duna bèk ku lokual nan ta buta nan semper, si ta kampeonato nashonal, si ta parti jeugd, ku di berdat nan ta mira e resultado. E exposure tambe. Eksaktamente. Paso yu no ta nabo un depchi por nada sin ku haña algu bèk. Mester tin algu bèk, anto algu bèk ta exposure, nan por mustra ku nan ta hasi algu pa komunidat, e por ta otro kos tambe, pero nos tin ku hasi nos huiswerk si. Sigur. Na final aki tambe ta bon pa bisa ku nos ta preparando, nos a komprondé ku e direktiva nobo lo bai prepará un warm-up tournament promé ku kuminsá e temporada ofisial. Esaki, ki temporada mas o ménos nos por spera e warm-up Bom, tournament? Un korekshon: nos a wòrdu aserká, anto mi ke yama hopi danki na tur kabesnan ku asina ta pensa. Nos a wòrdu aserká pa un grupo ku tin kaba un plan basta uitgewerkt, dus ami mi ta bisa, bo ta mira ku tin bon alma i bon kurason tòg riba isla, maske futbòl no ta bayendo bon, pasobra nan a hasi esei. Dus na momento ku nos kaba di papia ku klupnan, ku gruponan, bisa nan ta di akuerdo, e intenshon ta pa start komienso di mei pa kaba riba Dia di Bandera, 2 di yüli. Ok, hopi interesante. Si. Bale ta lora. Anto na final aki, Korekto, eksaktamente. Pa e komunidat ku tin algun tempu largu ta warda pa bala lora, presidente di FFK, señor Gilbert Martina, un mensahe pa e komunidat di e amante di futbòl i deporte rei. Kiko ta bai pasa awor ku nos futbòl? Bon, mi ke hasi un apelashon na un i tur. Nos tur sa ku nos a pasa den tempunan hopi difísil, nos a pasa den tempunan turbulento, pero manera nos grandinan ta bisa, kada pakiko tin su pasombra, no hay mal que por bien no venga. Nos ta ban drenta un era nobo di nos futbòl, kaminda nos tin ku ban konstruí nos futbòl huntu. Kaminda tin dos olefante ta bringa, ta e yerba ta sufri, anto e yerba ku ta nos futbòl a sufri. Un otro dicho tambe ta bisa, si bo ke bai lihé, bai bo so, si bo ke yega leu, bai huntu. Dus nos mester bai huntu, no solamente bestuur, nos no por nos so, klupnan, refereenan, tur otro stakeholdersnan, komunidat kompleto, fanátikonan. Nos ke pidi boso, laga nos ban brasa nos futbòl bèk, anto laga nos ban duna bon ehèmpel na nos muchanan, e generashon ku ta lantando. Pues esei ta hopi, hopi importante. Kòrda ku nan ta bisa, e piská ta putri na kabes, dus nos tur ku ta un lider tin ku duna un bon ehèmpel pa asina nos ban lanta nos futbòl bèk, but'é kaminda e tabata ta i nos.